Hola chicas, ¿cómo están? Un día más acá en el canal. Bueno, hoy paso a contarles que estoy pintando. Como verán, estoy pintando la chimenea. Y dije, bueno, les voy a mostrar mis artatás. Acá estoy cambiándole la facha a la chimenea, que lo voy a pintar de este color y acá lo voy a pintar de blanco. Así hace el contraste, ¿verdad? Yo hacía mucho que no pintaba, les cuento. Hace años que no pinto. Pero como esto es poco, dije lo voy a pintar. Ya lo llevo bastante adelantado, como verán. Me faltaría la parte más arriba, que a esa no llego. Pero ya pinté acá. Acá, la verdad que tengo que dar la segunda mano acá. Pero ya me lo llevo bastante adelantado. Después tengo que pasar una lija acá y lo voy a pintar de blanco. Ya voy por la segunda mano. En estos lugares voy por la segunda mano. Después quiero que me digan a ver si les gusta el color y les parecen demasiado bochinchero. Es un celeste turquesa, un celeste agua. A mí me gustó, cuando lo vi en el papel me gustó. Y después con el contraste de esto blanco va a quedar lindo, chicas. Después esto todo va lijadito, todo bien prolijo. Y lo voy a dejar de blanco, entonces va a ser lindo contraste. A mí me encanta mucho cambiar de color, porque saben que yo tenía todo pintado de blanco. Ya el año pasado me gustó cambiar por este verdecito claro, acá en el comedor, porque todo lo demás de la casa lo tengo en blanco. Y bueno, y este año me dio por este color, que pensé ponérselo en el living a una pared, pero no me animé. Entonces digo, bueno, voy a pintar acá la chimenea. Le voy a cambiar la cara, porque ya que los muebles no se pueden estar cambiando, porque mis muebles, la verdad, son unos muebles buenos, entonces no puedo estar cambiándolos, porque mejores que estos no me parece que voy a tener. Entonces lo que cambio son los colores de las paredes y parece que no, pero eso es reciclar un poco el ambiente. Pienso que va a quedar lindo cuando esté todo pintadito, se los voy a mostrar. A mí me gusta empezar y terminar. Voy a ver si puedo terminar hoy con todo. Y estoy esperando que mi esposo venga, que me tiene que traer la lijita y la pintura blanca mate, que es para pintar esto. Entonces, después de eso ya va a quedar todo preparado y lindo, ¿verdad? Espero que estén bien, chiquilinas. Espero que... Ahí estoy yo. Digo, espero que estén bien. Las que son nuevas por acá, que han pasado por primera vez, suscríbanse al canal. Y las que ya son de esta comunidad, regalen un me gusta. Chicas, yo me estoy divirtiendo acá pintando un poco. Afuera está lindo, pero acá adentro también está agradable, así que me entretengo con la pintura. Y digo, le voy a mostrar cómo estoy pintando. Quiero que me digan después ahí en comentarios si les agradó el color, si les pareció mucho color, en fin. Ustedes me van a decir después si les gusta o no les gusta.
Yo digo, voy a pintar y voy a mostrarles, porque así ven lo que estoy haciendo, amores. Que no solo las mujeres, las amas de casa, no solo hacemos las cosas de la casa, también hacemos cositas para la casa. Chicas, voy a seguir pintando y cuando esté medio terminado ahí les voy mostrando. Ya me va faltando menos, chicas. Aparte del aire puse ese ventilador para que se vaya secando. Falta la partecita de arriba, los laterales que tienen que quedar bien, lijar todo, pintar de blanco, todo eso como les decía. Y bueno, y así de a poquito va saliendo la pintura. Bueno, amigas, ahora estoy lijando para poder pintar acá. Lijando. Para después poder pintar con blanco. Así con esto le saco todo el barniz para poder pintarlos. No soy muy buena con la lija, amigas. Pasarle un pañito para sacarle el polvo, para ir viendo a ver cómo va quedando. Esta también.
Espero que me agarre la pintura. Así con esta lijadita. Y ahora voy a preparar la lata de pintura para pintar con blanco. Acá tengo la pinturita blanca, que la voy a revolver, porque es un blanquito, un esmalte blanco de mate. Entonces, ahí está la pintura. Bueno, y ahora voy a preparar el pincelito para pintar. Hay que agarrar una tijera porque está todo pegadito. A ver. A ver. Acá, en este tarrito voy a poner thinner. En esto envase. Así cada vez que pare el pincel lo pongo ahí, ¿verdad? Y vamos a empezar con la pinturita blanca. Vamos a ver, A ver si pega. Parece que sí. Y con ese poquito de lijado ya agarra. Está nueva la pintura, parece muy espesa, pero para la primera mano mejor. Y acá tengo a mi amiga Lolita, que ella le encanta estar al lado mío. Va a terminar pintada la pobre. Yo creo que va a terminar pintada, chicas. Lo paso así y después lo corregiré ahí, en los lugares que no tengo que pintar, ¿verdad? Se ve como espesa la pintura, pero bueno. Vamos a ver cómo nos queda. Por ahora se ve medio rayadito, pero supuestamente después que seque va a quedar lindo. Más me vale que quede lindo porque el cambio es brutal. Ya veo que después voy a tener que retocar donde pinté de turquesa. En algún lado. Tendré que pasar nuevamente.
Y los orillos más que nada. Bueno, y así sigo pintando, chicas, y veremos cómo nos va quedando. Bueno, ahí va quedando, chicas. Ahí va quedando. Todavía faltan las terminaciones. Pero bueno, de a poquito va quedando. Sacando el ventilador, que está ahí secando. Miren de acá, qué bien se ve el color de acá del living. Le da un poquito más de alegría ese blanco. Bueno, después seguiremos, amigas, en otra habitación. No sé, tenía ganas de pintar las puertas también, pero no me animé. Veremos. Y espero que les guste, amiguitas. Bueno, y ahora ya prácticamente estaría terminada la estufa. Estoy secando todavía. Hagan de cuenta que no tiene el ventilador, pero quedó lindo. Amiguitas, como les digo siempre, sean positivas y felices. Y espero que les guste este video de pinturas pintando con mal. Un beso grande y nos vemos en la próxima, amigos.